Wel, noswaith dda i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig i chi i'n oedfa blygain ni. A mae'n hyfryd i weld gymaint o wynebau anghyfarwydd ac i'ch croesawu chi i'n plith ni. Ac i ni'n gweddio byddwch chi yn teimlo yn gartrefol yma heno. Mae rai di teithio o bell, ambell un di dod o'r holl ffordd o Texas. Ddim yn arbennig ar gyfer yr oedfa, sa'n credu, ond mae'n grêt i gael eich cwmni chi o ble bynnag i chi wedi dod heno. A warm welcome to you all. It's lovely to have so many of you, so many unfamiliar faces. It's great that you've chosen to come. We look forward to getting to know you after the service. If you've managed to come in and you don't speak Welsh and you haven't received a translation headset, I hope there's still some available. Can you please go out to the front again and ask one of the men outside to give you a translation set. Bydd gweddill yr oedfa nawr yn y Gymraeg. Nawr, dyma'r tro cyntaf i ni gynnal gwasanaeth plygain fel hyn, felly please byddwch yn amyneddgar gyda ni. I ni eisiau parchu'r traddodiad, ac eto i ni hefyd yn cydnabod bod hwn yn rhywbeth newydd i ni. Ga i jyst nodi ambell i beth, mae'r capel, mae'n bach o cliché, ond mae'r adeilad yn oer. Ac felly mae'r gres ymlaen, ac mae'r system gres yn defnyddio'r bariau metal o dan eich seddi. Felly, jyst gwyliwch, maen nhw'n gallu bod yn boeth iawn. Please, peidiwch llosgi'ch hunan. Mae ambell un yn y gorffennol di llwyddo i toddi esgyrn neu bag. Just please, please byddwch yn ofalus o hynny. Os oes rhywun angen tŷ bach, mae'r tai bach trwy'r drws yma ac ar hyd y coridor lawr y chwith. Os chi ddim eisiau cerdded mas trwy'r ffrynt fel hyn, gallwch chi mynd nôl allan trwy'r drws ffrynt, rownd ochr yr adeilad, ac mae yna ddrws ar yr ochr. Ac yna ar y diwedd fe fydd yna baned, felly please peidiwch rhuthro i ffwrdd ar y diwedd, aroswch i ni gael paned. Mae yna, fi'n credu, tipyn o mince pies gyda ni ar ôl sydd angen i bwyta, felly please aroswch am ychydig. I esbonio ychydig o drefn yr oedfa, nes ymlaen, fe fyddai yn agor y llawr, a fydd na wahoddiad a chroeso i unrhyw un, grwpiau neu unawdwyr, partïon bach, i ddod ymlaen i ganu a i gyfrannu yn eu tro. Bydd na ddwy gylch o ganu, ac wrth gwrs, trial osgoi ailadrodd unrhyw garolau neu unrhyw tonau yn ystod y cylchoedd hynny. Bydd na garol cynulleidfaol yn y canol rhwng y ddwy gylch, ac yna ar y diwedd byddwn ni'n dod ynghyd, pob un sydd wedi cyfrannu yn gallu dod ymlaen i ganu carol y swper, ac yna bydd na garol cynulleidfaol i orffen. Wel, cyn mynd dim pellach, mae eisiau ni ganu dy'n gilydd. Felly, ein carol cynulleidfaol cyntaf ni heno yw rhif 66. 66. Wele yn gwawrio. Wele'n gwawrio, ddydd i'n gofio. Geni'r seilo, gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion yn dod â'r rhoddion iddo'n rhwydd. Hen addewid Eden odiaeth heddiw'n berffaith ddaeth i ben. Wele drefniad dwyfol gariad o flaen ein llygaid, heb un llen. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Wele'n gwawrio, ddydd i'n gofio, geni'r seilo gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion, dod â rhoddion Rwy am ddarllen nesaf o air Duw, yn darllen heno o lyfr Ioan, yr Efengyl yn ôl Ioan, pennod 1 ac adnodau 1 i 14. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw. A Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni er mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag a'i derbyniodd. Rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllys cnawd, nac o ewyllys gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Y mae Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd roedd yn bod o'm blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y daethant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un ac yntau yn Dduw, yr hwn sydd ym mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Amen. Amen. Fi wedi cael fy rhybuddio bod dim siarad i fod mewn gwasanaeth plygain. Y reswm am hynny yw oherwydd mae'r y carolau eu hunain yw y bregeth. Ond fel gweinidog a fel pregethwr, gallai ddim stopio'n hun. A felly mae'n rhaid i fi, ar ôl darllen adran fel hynny, mae'n rhaid i fi wneud ambell sylw byr. Dros yr wythnosau diwethaf, dros gyfnod y Nadolig, i ni wedi bod yn dathlu. Dathlu'r ffaith bod y gair tragwyddol wedi dod yn gnawd. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cael ei eni a wedi dod i'n plith ni. Fod Duw wedi dod yn ddyn. A hynny er mwyn i ni gael profi cariad Duw a'r gwirionedd am Dduw. Wnaethoch chi sylwi fyna? Daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. A felly'n ddigon naturiol, un o'r ffyrdd ni'n dathlu yw trwy ganu carolau. Carolau sydd hefyd yn llawn gras a gwirionedd. Beth yw gras? Wel, gras yw'r gair ni'n defnyddio i ddisgrifio cariad anhaeddiannol Duw. Y cariad yna sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy ffydd yng Nghrist. Ffydd yn ei aberth e ar y groes. Ni wedi canu'n barod yn do, haleluia, haleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Dyna gras. Cariad. Cariad Duw at bobl fel chi a fi. A mae'r carolau ni'n mynd i'w canu heno yn llawn gras. Maen nhw'n llawn sôn am gariad Duw ato chi ac ato fi. A maen nhw hefyd yn llawn gwirionedd. Hynny yw, mae'r pethau ni'n mynd i fod yn eu canu, neu'r pethau ni'n mynd i fod yn gwrando arnyn nhw heno, yn wir. Nid just geiriau, nid just barddoniaeth cyfoethog, nid just syniadau neis yw canu unwaith y flwyddyn adeg y Nadolig, nid, yn sicr nid just traddodiad. Gwirionedd. Gras a gwirionedd. Felly gaich annog chi heno, please. Fi wrth y modd bod chi wedi dod yma. Os chi'n canu, canwch yn ystyriol. Os chi'n gwrando, gwrandewch yn ofalus. Achos ni'n canu ac yn gwrando fan hyn am ras ac am wirionedd gall newid ein bywyd ni. Gawn ni air o weddi. Arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti am dy air di. Yn diolch dy bod ti wedi siarad gyda ni trwy'r Beibl ac wedi siarad gyda ni mewn mab. Ac yn diolch i ti fod y gair wedi dod yn gnawd. Ac yn diolch yn wir fod yr Arglwydd Iesu Grist yn un llawn gras a gwirionedd. Diolch wrth i ni edrych arno fe a meddwl amdano fe yn fabi bach, ond hefyd yn ddyn ar y groes. O, ni'n diolch bod ni'n gweld fyna dy gariad i ato ni. A bod ni'n gweld fyna'r gwirionedd amdano ni'n hunan ac am ein hangen ni ac am yr hyn rwy ti wedi ei wneud drosto ni. A felly Arglwydd ie, i ni yn gofyn nawr, yn ystod yr oedfa hon, a beth bynnag oedd ein disgwyliadau ni wrth ddod yma, ni'n gweddio y byddwn ni'n cael profi mwy o dy ras a mwy o'r gwirionedd. Y bydde y pethau i ni yn canu ac yn gwrando arnyn nhw yn ein cyffroi ni. Bydde'n calonnau ni ar dân wrth feddwl bod ti wedi'n caru ni. Ac Arglwydd ie, ni'n gweddio hefyd y byddwn ni'n dod i gredu'r pethau yma mewn gwirionedd o sgwelu di fod yn dda. Da derbyn ein mawl a'n diolch, a bydd gyda ni nawr o sgwelu di fod yn dda. Am ein bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni garol cynulleidfaol arall nesa, rhif 21. Dwi'n credu bod ni am ganu hwn yn ddigyfeiliant. Rhif 21, deffrown, deffrown, a rhown fawr had, cyn toriad dydd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Deffrown, deffrown, a rhown fawr had, cyn toriad dydd, i ddwyfol hael yn nefol wlad, croesawiad sydd. Fe ganodd sêr er bore'r byd, sef Mae'r plygain yn awr yn agored. Ein rhanswm a dalwyd, a'n pardwn a seliwyd o siwra. Crist a'i bwrcasodd, a'i fywyd fe'i prynodd, a'r byd fe'i gwaredodd o boenfa. Gan hynny crechwenwch, a gwir arddaleddwch, a chenwch a seiniwch Hosanna. I Dduw'n yr uchelder, i'r ddaear esmwythder, i ddynion y mwynder o'r mwyaf. Ar dymor gaeaf dyma'r ŵyl sydd annwyl annwyl i. Datsain llawenydd ym mhob lliwaith genny'r Iesu gwyn. Datseiniwn dod a llafar dwn, roed y tylodion lef. Gan gofio'r pryd y gwelwyd gwawr yn einiog mawr yn ef. Ar gyfer heddiw'r baban mwyn a gaed o'r forwyn fair, ac yno gweled dynol ryw o goniant Duw y gair. Mab Duw goruchaf is am awr mewn preseb lle pawr wych. O gwelwch luoedd daear lawr, diriondeb mawr y drych. Wel dyma gysur mawr i'r gwan sydd beunydd dan ei boen, fod gwyn maddeuant, meddiant mwyn, yn wyneb addfwyn oen. Mae'n galw drwy'r efengyl byr, ar bawb yn dyner, dewch. Nesewch at air gynteddau'r tad, trugaredd rad a gewch. Fe beri cariad Iesu ci, beth yw rhyfeddu'n faith. Datganiau fawr rhaid lyddaw glod, sydd ormod, gormod gwaith. Hyn oll yn awr allwn ni, sy'n llawen godi llef. A fodd yn well i seinio clod, cawn wybod yn y nef. Cylchoedd byrion fyddwn nhw. Flwyddyn nesaf, dewch yn barod i ganu bobl. Ond na ni ganu carol cynulleidfaol arall te. Rhif 35. Mae'n hen garol, ond fyddwn ni'n ei chanu hi ar dôn fwy cyfoes, neu chydig yn fwy cyfoes, fwy cyfarwydd yn sicr. Mae gwahoddiad i ni heddiw i gadw gwyl. Clywch heb gel y clych yn galw, o cadw'n wyl. Gwyl i goffa'r bore dedwydd, genedigaeth Crist yr arglwydd. Rhoddwn foliant am y newydd a chadw'n wyl. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Heb gel y dros gogoniant nef, a'r lle i gyd yn llawn o gan yn dweud ei gariad ef. Hwn ydyw dwyfol had y wraig a ddaw wyth fore'r byd. Daeth i ysig o pen y wraig a'r preseb yw ei gryd. Ymuno ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. At seinio'n fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Baban glân. Pan oedd bugeiliaid ar y rhos yn gwyliau defaid claf, yn olau mawn a daeth liw nos a'r gaeaf dros yn haf. Tywynau seren uwch y dref fel lamp yn mhen y Duw, i ddatgan geni brenin ef yn geidwad dynol ryw. Ymuno ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. At seinio'n fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Baban glân. Ehedau engyl disglairion i lawr at Bethlehem dref, a chanent a soniarus dôn ei gan Nadolig ef. Gogoniant yn yr uchel sedd i enw mawr ei Duw, ac ar y ddaear hyfryd hedd o ras i ddynol ryw. Ymuno ninnau yma nawr, ar gyhoedd yn y gan. At seinio'n fwy, Hosanna fawr, o glod i'r Baban glân. Cyfle ola, os rhywun eisiau cyfrannu. Oce, os felly, nawn ni ganu carol o swper te, os pobl eisiau dod ymlaen i ganu hyn dy'n gilydd. Gawn ni air o weddi. O, ie, Arglwydd, ni'n dy foli di yn awr, yr un sydd yn maddau byth, ac yr un sydd yn ein croesawu ni at ti dy hun, ac yr un sydd wedi trefnu pob peth a wedi cyflawni pob peth drosto ni. Ac Arglwydd, ni'n gofyn nawr, ie, unwaith eto, bydd yr geiriau ni wedi i canu ac y geiriau ni wedi clywed, y geiriau ni wedi darllen yn dy air di, bydd y cwbl, Arglwydd, yn parhau i fod yn ein meddyliau ni, ac y bydde ti dy hun yn siarad â'n calonnau ni, a hynny er clod i'th enw mawr di dy hun. Amen. Amen. Wel, ga i ddiolch i chi eto am ddod. Diolch eto i'r cyfranwyr heno. Mae wedi bod yn hyfryd i gael eich cwmni chi. Does dim swper gyda ni ar eich cyfer chi, ond mae yna baned, mae yna ddanteithio. Felly, plis, ga i annog chi i aros am sgwrs a chymdeithas gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu carol cynulleidfaol eto wrth i ni orffen ar gyfer heddiw'r bore. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Wnawn ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Nawr bydded i ras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda pob un ohonon ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.